Sanamkela Avalanche of Grace, igama lami nje uThenjiwe emolweni. Namhlanje siza nelizwi lenkuthazo kubantu abagulayo, kubantu abakwinqwaleko, afflictions, kubantu abakubulwelwe, kubuthathaka, infirmities, abantu abazibone bekwezinye imeko ezi-unbearable, abangakhange bazicinge. Eli lizwi namhlanje lize kubo. Xa sokube sikwezo meko, kufuneka sikukhumbule uba ukhona umdali wezulu nomhlaba, ukhona uYahweh. His name is above every other name. His name is above that high blood. His name is above that depression. His name is above that CA. His name is above any other sickness in this world. Sibokhumbula uba ukhona uJehova Rapha, our healer, the healer of all diseases. Sikhumbule uba ukhona uYehova Elroy, the God that sees us. Noba siphansi kwephini imeko, noba siphansi kwezitulo, siphansi kwemiqolomba, sizivalele emakamereni ethu asifune nophuma. Mkhumbule ukuthi uyakubona uyazazi imeko zethu, uyalazi igama lakho, umemeza yena ngexesha lembandezelo, uyakukhumbula naye, uyakuva, uyeva xa sithetha naye. Xa sokube sikwezo meko ezinjalo, ilizwi lakhe uthi kuthi ilizwi lakhe soze libuyele kuye lingawenzanga umsebenzi walo. Sibothembe ilizwi lakhe, sisebenzise ilizwi lakhe njengesikempe sawawebo ilizwi lakhe. Isaya 55 verse 11 uthi ilizwi lakhe soze libuyele kuye lingasebenzanga, lingawenzanga umsebenzi walo. Uthi uYeremiya xa sixelela ngelizwi lakhe, Yeremiya 23 verse 29, alifanise njengomlilo, ulifanisa njengomlilo. Uthi apho likhoyo ladibana nesifo, ladibana naloo challenge, liyavuthuza, liyawutshisa amandla eso sifo, liyawatshisa amandla anayiphi into ibisithi izuwisa. Xa uthetha ilizwi kulo liyatsha. Ulifanisa nehama yamini, uthi liyaqhekeza, uthi isifo noba besisiqine kanjani na, sesithi sigqibile ngawe uba hayi wena, impilo yethu wena, impilo yakho wena isezandleni sethu. Uthi kodwa xa uthathela lizwi eliyamire, uthi nje liyaqhekeza yamini, liyaqhekeza la lizwi, ithemba lakho liyaqa. Xa usondeze uYahweh, uthi Yahweh ndikuthembe wena Yahweh nakule imeko, Yahweh andindedwanga ndinawe. Naye uthi njena ndinawe, athi enkosi mntanam ngokuthemba. Ngoba uyasazi uba sisamthembi kumaxesha nzima, uyasazi uYesu ukuthi xa kunzima sisamthembi. Masikhuthazaneni, masikhuthazekeni, siyakhuthazana, siyakhuthazeka, sikhuthazwa lilizwi lakhe. Xa ke ukuloo meko uzixelele nje nawe ngoku into yokuba hayi ngoku sendawuta,
once usondele ukuthandabuza ungavumi uthi is there anything too hard for God, ngoba idoubt izawufika, ukuthandabuza kuzawufika, indlela xa yinde ujongene nengxaki uzawufika ukuthi ukhumbula izwi lakhe uthi is there anything too hard for God, khona nento enzima kuwe Yehova wam, nalena ayinzimanga kuwe, nokugula akunzimanga kuwe Yehova wam. Ethi xa ingathi wena ngoku ubona ukuthi ngoku likwenza ingathi wena wedwa ngoku, ugula kaloku kwenza ingathi wedwa ngoku, ungavuma wedwanga, utsho uthi mna am-adopted, ndikwifemeli kaJesus. 1 Thessalonians verse 4-5, I am adopted. Sendiphumile kwimeko kwimpilo yam yakudala, ndikwimpilo entsha, I mean a new life now. I'm adopted kwifamily of God, of Jesus Christ. Mna ngoku othi ndindedwa, not mna, andedwanga kugula, andedwanga kule ngqaleko, andindedwanga kule mbandezelo, andindedwanga kobu bulwelwe, ndedwanga. Yehova ngiyazi uba ukhona ungecala lam. Uthi xa sevakala ngathi ngoku wena uyathetha ilizwi lakho ngoku, uyalikhupha ilizwi lakhe kodwa ingathi akakuva, uthi uyandiva. Utshilo kwiNdumiso 116 verse 1-2 wathi I love, atsho David athi I love the Lord for he heard my voice. Imeko izawutsho ithi akakuva, uYehova wakho akakuva, ungavumelani naye, uthi uyandiva, uthi ukhupha indumiso yakho 116, khupha iBhayibhile yakho, uthi 116 uthi wathi uyandiva, athi really he heard my voice, he heard my cry for mercy, he heard me. Avumeli imeko uba mayikuvuthuze ihlise kakhulu, avumeli ubulwelwe uyoba nje xa izixelela ukuthi hayi wena ungowam wena, so wena ayikho elakho ithemba, ithatha ithemba lakho, uthi ithemba lam ndikuyehova umenzi wezulu nomhlaba, uthi ukhona Yahwe, athi utsho nje ndiyamazi wandikhulula esonweni, yamazi umhleli wam, yamazi. Fika idoubt, ufike ngathi hayi awuvakali ilizwi lakho, uthi nje nakwindumiso 27 verse 1 uthi he's my light and my salvation. Athi thethani wena sifundini engasaziyo, xwaleko ndini wena, ugula ndini engakwazi uba uvelaphi, ngoba ugula akuveli kuThixo, akuveli kuYesu Kristu, uvela kumtyholi. Yiyo loo nto ufuna ukuqhayisa ngelizwi likaYesu Kristu, ulisebenzise uqhayise uthi kwindumiso 27 bawukhupha iBhayibhile yakho ibeka ivesi yokuqala ithi he's my light and my salvation, whom shall I fear? Usuqhayisa uthi andiboyike sifondile, awuzundenza nto, the Lord is on my side, I am on the Lord's side. Uthi ukhona uzifozonke, uthi uzifozonke ukhona, uzifozonke ligazi kaJesu elingapheli amandla, eliphilisayo, elitshutshisayo, liyatshitshisa. Utshuthi liyathetha, uthi igazi kaJesu soze lithule futhi soze liphela amandla, liya-dry up. Utsho uthi nje you sickness, you pain, dry up, thetha
wither from roots, wither in the name of Jesus Christ. Ungavumi ukuba libe nelizwi ugqibele lona. Ungavumi ukufa ugqibele lona empilweni yakho. No sickness, that sickness must not have a final say in your life. Thembe ngadlanga.